Kau tiada bandingannya, Tuhan berkuasa selamanya. Kau lebih dari kisah yang ada. Kau agung, seluruh bumi berseru. Kau hadir. Shalom, selamat pagi dan selamat bertemu bagi setiap anak-anak Tuhan yang hadir pada pagi ini lewat secara online live kita pada pagi ini. Shalom, damai sejahtera Tuhan hadir memenuhi dimanapun Anda berada pada saat ini. Kami sangat rindu dan sangat bersuka cita bertemu dengan keluarga kasih Allah pada pagi ini, karena kami percaya bahwa kasih agape itu hadir dan berserta dengan saudara seiman. Haleluya, mari saya mengajak kita dimanapun Anda berada saat ini, siapkan hati kita, siapkan seluruhnya di hadapan Tuhan, siapkan jiwa roh kita datang menghadap hadirat Tuhan. Mari dimanapun Anda berada, saya mengajak Anda, siapkan hati kita, siapkan jiwa kita, siapkan keseluruhannya, kita datang memuji dan menyembah Tuhan pada pagi ini. Haleluya, mari dimana kita menyembah bersama-sama pada pagi ini. Haleluya Tuhan. Oh, haleluya ya Bapa. Haleluya Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Ya Rabba Shandara Baba Baba Shandere. Sembah Dia. Ya Rabba Shandara Basandara da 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 da. Haleluya. Ya Rabba Shiki ya Rabba Baba Shandara da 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 da. Oh ya Rabba Baba Shandara da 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 da. Haleluya Tuhan. Haleluya. Haleluya.
Ajaib Ajaib Tuhan. Sekali lagi kita katakan, kami memuji kebesaran-Mu. Ajaib Tuhan, sungguh ajaib nama-Mu Tuhan. Ajaib Tuhan. Sekali lagi kita katakan, kami memuji. Kami memuji kebesaran-Mu. Yes, Lord. Ajaib Tuhan. Ajaib Tuhan. Kami memuji, kami
Haleluya. Berikan kemuliaan bagi nama Tuhan. Haleluya, haleluya. Kita meneruskan menaikkan pujian kita yang menyatakan sukacita syurga. Kita percaya hari ini dan pada saat ini bahwa sukacita yang daripada syurga akan turun melawat Anda dimanapun Anda berada pada saat ini. Haleluya. Mari kita sama-sama menaikkan pujian ini. Mari kita sama-sama katakan, terima sukacita syurga, itulah kekuatan bagi jiwa. Dapat rasakan kasihnya di tengah badai yang bergelora. Terima sukacita syurga, itulah kekuatan bagi jiwa. Dapat saksikan kuasanya, taklukkan badai yang bergelora. Haleluya. Kau ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya. Ku mau bersorak bagimu, sukacita syurga nyata penuhiku. Haleluya. Oh, oh, oh. Terima sukacita syurga, itulah kekuatan bagi jiwa. Dapat rasakan kasihnya di tengah badai yang bergelora. Terima sukacita syurga, itulah kekuatan bagi jiwa. Dapat saksikan kuasanya, taklukkan badai yang bergelora. Haleluya. Kau ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya. Ku mau bersorak bagimu, sukacita syurga nyata penuhiku. Sekali lagi kita katakan, haleluya. Kau ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya. Mau bersorak bagimu, sukacita syurga nyata penuhiku. Haleluya. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Dia baik, sebab Dia baik. Bawasannya untuk selamanya, kasih setianya, kasih setianya. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Dia baik, sebab Dia baik. Bawasannya untuk selamanya, kasih setianya, kasih setianya. Haleluya. Mari kita sama-sama kita deklarasikan bahwa oleh darah anak domba setiap belenggu, setiap kukuk, setiap kuasa-kuasa di udara, setiap penguasa-penghulu, semuanya dihancurkan, semuanya diluputkan dengan darah Yesus. Haleluya. Mari kita sama-sama katakan, oleh darah anak domba, amin. Oleh kesaksian
Haleluya ya Bapa. Haleluya ya Bapa. Haleluya. Kami terus menaikkan penyembahan kami di hadapan-Mu ya Bapa. Engkau Allah yang kudus, sebab Engkau Allah yang layak menerima pujian hormat. Haleluya.
Engkau yang termulia, hanya Kau yang layak kami sembah, hanya Kau yang layak kami sembah. Raja kami, Raja kami.
Haleluya, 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 haleluya.
anak-anakmu ya Bapa. Terima kasih ya Bapa. Sebentar kami mendengar daripada firman isi hati-Mu Tuhan. Siapkan kami ya Bapa untuk menerima satu benih firman yang daripada Engkau. Siapkan kami menerima sesuatu isi hati-Mu Tuhan, yang menguatkan kami, yang meneguhkan iman kami di dalam Engkau Tuhan. Kami bersyukur Tuhan, kami bersyukur. Kami percaya pada saat ini ya Bapa, lewat hadirat-Mu yang hadir pada pagi yang indah ini, yang lemah Engkau kuatkan, yang sakit Engkau sembuhkan, yang dalam setiap pergumulan masalah mereka Tuhan, karena kami percaya Engkau Tuhan Allah sumber segalanya bagi kami Bapa. Tidak ada Allah yang seperti Engkau atas muka bumi ini ya Bapa. Hanya nama Yesus Kristus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Terima kasih atas segalanya ya Bapa. Pujian, hormat, keagungan hanya bagi Allah Bapa, Putra dan Roh Kudus. Mari anak-anak Tuhan yang siap untuk mendengar firman-Nya, kita sama-sama katakan amin, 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 amin. Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom kepada Gereja AFC Sarawak. Pagi ini adalah pagi yang Roh Kudus sudah mengambil alih, dan saya percaya pagi ini Roh Kudus adalah kuasa Tuhan, the power of God untuk AFC Sarawak. Sebelum saya masuk ke khotbah, saya hendak mengambil kesempatan ini untuk to say a thank you to advisor Pastor Paul Chin, Senior Pastor AFC Sarawak, Pastor Matthias Tagal, Pastor Reynald, Pastor Ilya, semua barisan pemimpin gereja AFC Sarawak dan jemaat gereja AFC Sarawak, dan pagi ini semua yang bersama kita melalui online. We welcome you in the name of Jesus. Di dalam kasih Tuhan kita adalah satu. Dan pagi ini Roh Kudus sudah berbicara, already spoken for AFC Sarawak. Roh Kudus berbicara kepada saya waktu saya membuat persiapan ini. Saya melihat AFC Sarawak ada satu semangat yang baru. Maksudnya ada satu keinginan besar untuk lawatan Tuhan. Ada satu kegemaran besar untuk bergerak bersama kerajaan Tuhan, bergabung-gabung dengan gereja-gereja, bergabung dengan persekutuan doa. There is satu kegemaran yang besar. Ini adalah kerana gereja AFC Sarawak ada semangat baru. Amen. Stay on fire for Jesus. Dan khotbah saya untuk gereja AFC Sarawak pagi ini adalah tetaplah bersemangat. Amen. Tetap bersemangat untuk Yesus Kristus, kerana ada semangat yang baru. Waktu ni Roh Kudus menunjukkan kepada saya a new beginning, nombor 8. 8 maksudnya dimensi yang baru. Dengan semangat yang baru ini, AFC akan bergerak dalam dimensi baru. A new celebration, kemenangan yang baru, mujizat yang baru, promosi yang baru, pelayanan-pelayanan dengan pergerakan Roh Kudus yang sangat luar biasa terjadi untuk AFC Sarawak. Saya percaya bila kita, saudaraku, bila melihat di dalam firman Tuhan, kita melihat orang yang semangat
kepada Yesus Kristus, mereka melihat kemuliaan Tuhan. Kita melihat wanita yang dalam 12 tahun isu pendarahan, pasti dia ada orang yang bersemangat. Kita melihat pada waktu itu ramai yang berbondong-bondong bersama Yesus Kristus. Ramai, a big crowd. Tetapi wanita ini dengan isu pendarahan itu tidak putus asa. Dia tetap bersemangat. I just want to touch Jesus. Saya hendak menyentuh Yesus dengan semangat, dengan iman yang percaya. Apa yang mustahil, tidak mustahil untuk Tuhan. Bila dia menyentuh Tuhan, kesembuhan terjadi. Pagi ini ada semangat untuk AFC Sarawak, semangat yang baru untuk menyentuh surga, to touch heaven and change your surrounding, mengubah situasi anda. Pagi ini kita berada dalam kehadiran Yesus Kristus. Amen. Ada semangat yang baru. Kita menyentuh Yesus waktu ini. Jesus, we touch you, God. Kerana dia Tuhan yang penuh dengan kasih. Saya melihat ada semangat yang baru. Roh Kudus sedang bicara waktu ini, menunjukkan kepada saya tiada yang mustahil bagi Tuhan. Nothing is too difficult for God. Untuk AFC Sarawak, di dalam kehadiran Tuhan waktu ini, saya hendak kamu ada satu semangat ini, dengan semangat yang baru. Tetap bersemangat kerana Roh Kudus berbicara. Tiada yang mustahil. Nothing is too difficult with God. Kita melihat di dalam firman Tuhan, perwira yang hambanya sakit keras. Perwira ini sangat mengasihi hamba ini, dan dia sakit keras. Waktu dia melihat Yesus Kristus menuju ke rumahnya, perwira ini terus lari dan menuju kepada Yesus Kristus dengan semangat, dengan iman yang percaya. Perwira ini memberitahu Yesus, Yesus, katakan sajalah firman Tuhan. Itu dari mulut Yesus, kesembuhan itu terjadi. Bila mereka, perwira dan semua yang balik ke rumah, mereka melihat hamba yang sakit keras itu sembuh. Pagi ini sekali lagi Roh Kudus sudah bicara dengan semangat baru ini. Tetaplah bersemangat. Kesembuhan terjadi untuk AFC Sarawak. Tidak yang mustahil bagi Tuhan. Kita melihat Petrus. Bila Petrus melihat Yesus jalan atas air, Petrus terus ada semangat dengan iman yang percaya. Petrus jalan atas air. Apa maksudnya? Pagi ini untuk AFC Sarawak ada satu semangat. Dengan semangat yang baru ini, tetaplah kamu bersemangat, kerana gereja ini nothing is impossible. Tiada yang mustahil untuk Tuhan. Ini adalah waktunya. Ini adalah waktunya. Saya melihat Yesus Kristus akan mengambil segala kekurangan kamu dan mengubah menjadi berlimpah-limpah. Pasti terjadi di dalam kehadiran Tuhan Yesus. Overflow AFC Sarawak. Oh, thank you Holy Spirit. These are the days of the Holy Spirit untuk AFC Sarawak. Segala kekurangan kamu waktu ini, percaya. Mungkin kamu kekurangan dalam hidup rohani anda. Mungkin ada kekurangan dalam tubuh badan. Mungkin kamu dalam kesakitan. Mungkin ada kekurangan dalam bisnes kamu, di tempat kerja. Mungkin kamu sudah melihat bisnes kamu baik, tetapi hendak lagi meningkat. Seperti ada kekurangan waktu ini. Seperti
seperti ibu Yesus di perkawinan Kana itu 2000 tahun yang lalu. Ibu Yesus terus menyuruh Yesus Kristus untuk melakukan sesuatu yang luar biasa. Waktu itu ada kekurangan minum anggur di perkawinan Kana itu. Tetapi kita melihat mukjizat pertama, ibu Yesus dengan semangat, dengan iman percaya menyuruh Yesus Kristus mengubah air menjadi anggur. Yesus Kristus lakukan mukjizat itu kerana dia melihat semangat yang datang dari ibu ini. Saya percaya pagi ini Roh Kudus sudah bekerja waktu ini mengubah hidup kita. Di waktu pandemik ini ramai orang tanya saya, Pastor Darwin, kamu berdoa, persekutuan gereja bersatu untuk berdoa to see a change di waktu pandemik ini. Di waktu politik krisis kita berdoa, tetapi kes pandemik masih berada, tidak ubah. Kita berdoa untuk segala politik isu di negara kita, masih ada macam-macam isu tidak berubah. Saya beritahu mereka, yang ubah adalah kita waktu ini. Situation never change, but God changed us. Di waktu pandemik ini selama 2 tahun, Roh Kudus sedang mengubah kita untuk satu persiapan to get ready for a greater glory, greater awakening. Kasih Tuhan dicurahkan. Jadi waktu seperti ini yang ubah adalah kita diubar dari kemuliaan dan kemuliaan, supaya di waktu ini bila Yesus Kristus melihat kita, hidup kita mencerminkan kemuliaan Yesus. These are the days of the Holy Spirit. Tetap ada semangat waktu ini. Di firman Tuhan Alkitab kita melihat Roh Kudus turun kepada 120 orang yang berkumpul di bilik kamar atas. Mereka bersemangat, bersatu dalam doa. Di waktu itu tiba-tiba there was a sound of heaven. Oh, there was a mighty rushing wind. Amen. Bunyi tiupan angin yang kencang. Oh, that is the Holy Spirit and the fire of God. Api Tuhan memenuhi mereka. Ia bermula dari semangat, tetapi bila Roh Kudus mengambil hidup mereka, lagi mereka bersemangat, satu semangat yang baru. Wow, the Holy Spirit memberi satu semangat, fire of God. Tetap bersemangat. Stay on fire for Jesus now. This is the time. Kerana dengan semangat yang baru kita melihat 2000 tahun yang lalu 120 murid ini tetap bersemangat, dan mereka mula bergerak, bertindak, bersinar untuk kerajaan Tuhan. Dan saya percaya these are the days, Roh Kudus sudah bicara, of Holy Spirit. Oh, Ritana Mokomontehe. Saya melihat AFC Sarawak, kamu ada KKR yang sing Night of the Holy Spirit, Malam Roh Kudus. Kamu ada seminar tentang Roh Kudus, about the Holy Spirit. Oh, Rataka Malahate. Saya melihat banyak rancangan AFC Sarawak dari hari-hari ini adalah rancangan Roh Kudus, the Holy Spirit plans. Oh, Ramatike, mighty move of the Holy Spirit. Kerana kamu membayar harga, you pay the price. Dan ini memulakan satu semangat yang baru. Sekali lagi Roh Kudus menunjukkan kepada saya nombor 8, maksudnya dimensi baru. Tajuk khotbah saya adalah tetaplah bersemangat. Amen. Stay on fire for Jesus.
Amen. Ada 8 berkat untuk AFC Sarawak untuk tetap bersemangat. Ada semangat yang baru untuk AFC Sarawak. Tetapi kamu akan tetap bersemangat, maintain and move forward, bergerak ke hadapan. 8 berkat untuk AFC Sarawak untuk tetap bersemangat bagi Tuhan. Are you ready right now? Ada 8 berkat. I'm just going to minister to you in the name of our Lord Jesus Christ. These are the days, the ministry of the Holy Spirit, pelayanan Roh Kudus. Waktu ini adalah pelayanan Roh Kudus, the ministry of the Holy Spirit pagi ini. You just capture it, take it, amen, receive it, amen. Bila kamu mendengar firman Tuhan ini, take it, mengambil, kerana ini adalah untuk kamu. Yang pertama adalah tetaplah bersemangat AFC Sarawak, kerana Tuhan menyertai anda. Ulangan 31 dan ayat 8. Di sini kita melihat Tuhan menyertai Joshua dan orang-orang Israel. God is with them. Seperti itu pagi ini Tuhan menyertai AFC Sarawak. Tetaplah bersemangat. Tuhan Alfa dan Omega, the beginning and the end. Tuhan yang cipta bumi dan langit. Tuhan Yesus yang kembali lagi hari ini. Tuhan ini menyertai AFC Sarawak. Tetaplah bersemangat. Dari hari-hari ini saya melihat mujizat demi mujizat akan terjadi. Bila Tuhan menyertai anda, tiada yang mustahil. Tetaplah bersemangat. Saya melihat kesembuhan terjadi. Maksud di sini adalah mujizat demi mujizat, kesembuhan demi kesembuhan terjadi. Kamu tidak boleh kira Tuhan tidak pernah meninggalkan AFC Sarawak. Tuhan tidak pernah membiarkan AFC Sarawak. Dari permulaan, yakinlah dengan penuh, Tuhan Yesus yang mulakan pelayanan ini untuk AFC. Dan pelayanan ini adalah pelayanan Roh Kudus. Tetaplah bersemangat pagi ini. Tuhan menyertai anda. Yang kedua, tetaplah bersemangat, kerana Tuhan yang berperang untuk kita. Tuhan yang berperang. God fights your battle. AFC Sarawak, Keluaran 14 dan ayat 14. God fights my battle. Tuhan yang berperang untuk anda waktu ini. Amen. Mungkin kamu sakit. Kesakitan itu seperti satu peperangan sekarang dalam hidup anda. Mungkin anak kamu sakit, mungkin suami kamu sakit, dan selama ini seperti satu peperangan. Tuhan Yesus, Roh Kudus berbicara waktu ini. Peperangan ini adalah milik Tuhan. Kemenangan itu nyata untuk anda. Katakan amin. Mungkin keluarga kamu waktu ini dalam satu kesesakan, seperti ada cabaran demi cabaran. Waktu ini tetaplah bersemangat, kerana Keluaran 14, Exodus 14 and verse 14 says, Tuhan yang berperang untuk kita. Saudaraku, dari buku Kejadian sampai buku Wahyu, the Bible, Tuhan Yesus sudah menang semua peperangan. Amen. All battle has already won by Jesus Christ. Karena itu Roh Kudus bicara, peperangan ini yang anda sedang mengalami sekarang, kemenangan itu nyata di dalam nama Yesus. Tetap semangat. Tetap ada satu semangat waktu ini. Kurabaseka barata. Ada Roh Kudus tunjukkan kepada saya, kerana ada isu tanah, tentang tanah, about land. The Holy Spirit showing me, tanah ini kamu hendak mengambil alih milik kamu,
tapi ada banyak isu tentang the land. Dan iblis ini hendak mencuri segala yang keperluan anda dan keluarga anda. But I'm seeing a land, seperti tanah, bereka-eka land. Roh Kudus berbicara pagi ini. Keluaran 14 dan ayat 14 berkata, kamu tenang di dalam kehadiran Tuhan. Peperangan ini Tuhan akan berperang untuk kamu. Sudah menang. Tanah itu kamu akan milik, dan kamu akan melihat berkat yang berlimpah. Take it in the name of Jesus Christ. Semua peperangan sudah dimenang. Hari ini kalau kamu hendak mengalami kemenangan ini, kalau kamu hendak mengalami kemenangan ini, biar ada satu semangat, a passion for Jesus. Semangat maksudnya satu kegemaran, satu keinginan melalui Yesus Kristus terjadi. Berkat yang ketiga adalah tetaplah bersemangat. Tuhan memberi kekuatan untuk AFC Sarawak dan semua yang bersama kita online ini. Filipi 4 dan ayat 13 berkata, saya boleh melakukan, I can do all things to Christ who strengthen me. So pagi ini tetap bersemangat. Semua perkara mengenai hidup anda, perkara mengenai bisnes, pekerjaan, akademik anda, perkara mengenai pelayanan anda, waktu ini Roh Kudus berkata, tetaplah bersemangat. The Holy Spirit gives you a new strength. Kekuatan ini adalah kekuasaan Roh Kudus dalam hidup anda. Tetaplah semangat untuk satu perkara sahaja, tidak, untuk semua perkara terjadi. Ini Roh Kudus yang bicara, bukan saya yang bicara. Roh Kudus yang bicara, kerana saya melihat ada semangat ini. Tetaplah bersemangat kerana Tuhan memberi kekuatan. Yang keempat, berkat yang keempat, tetaplah bersemangat. I'm keep on saying, tetaplah bersemangat. Maksudnya stay on fire for Jesus. Keep your fire burning for Jesus. Kerana Tuhan waktu ini memberi hikmat. Amen. God is giving you wisdom. Take it, the wisdom of God. Tetaplah bersemangat. Yakobus 1 dan ayat 15 berkata, mintalah untuk hikmat. Hikmat adalah luar biasa. Wisdom is more powerful than gold. Wisdom, hikmat dari Tuhan lebih besar dari berkat-berkat yang kita lihat di dunia ini. Wisdom ini yang Roh Kudus berikan. Mintalah hikmat dari Tuhan, dan Tuhan akan memberi dengan murah hati. Amen. Tetaplah bersemangat. Laban tukomote rihin donomo. Roh Kudus bicara sekarang. Ada beberapa individu di sini, ada isu dalam keluarga anda. Ini berkenaan anak-anak anda. Waktu ini sudah lama isu ini sudah jalan. Bila Tuhan beri hikmat, apa yang ambil lama, dalam setika Tuhan boleh menyelesaikan masalah ini. Saya melihat ada beberapa individu di sini ada masalah di rumah. Waktu ini tetaplah bersemangat. Tetaplah bersemangat. Roh Kudus berbicara waktu ini. Tuhan memberi hikmat. Mintalah Yesus untuk wisdom. Tuhan Yesus memberi dengan murah hati di dalam nama Yesus. Berkat yang kelima, saya melihat 8 berkat ini. I'm just terus. Ini adalah pelayanan Roh Kudus. This is the ministry of the Holy Spirit. Just take it in Jesus' name. Karena ada semangat yang baru. Dari 8 berkat ini diberikan. Yang kelima adalah tetaplah bersemangat semua AFC Sarawak. Kerana Tuhan ada rancangan untuk kamu. God has
a good plan, rancangan yang baik. Yeremia 29 dan ayat 11. Tetaplah bersemangat kerana Tuhan sudah mengetahui rancangan untuk kamu. That is Jeremiah 29 and verse 11. Yeremia 29 ayat 11 ditulis, kalau kamu membaca firman itu, for I know the plans I have for you. Tuhan sudah mengetahui rancangan untuk kamu. Tuhan Yesus adalah Tuhan yang baik. Rancangan Tuhan adalah yang terbaik untuk kamu. Tuhan Yesus adalah Tuhan yang baik. Tetapi bila Tuhan memenuhi kamu, rancangan yang terbaik akan diberikan. Hari ini, ibu bapa, pemuda-pemuda, pastor-pastor yang semua ada di sini waktu ini, tetaplah bersemangat AFC Sarawak, kerana rancangan Tuhan untuk AFC sudah ditulis oleh Tuhan Yesus. Is already written. Kamu percaya saja, ia akan terus terjadi di dalam nama Yesus. Rancangan yang terbaik bagi AFC Sarawak. Tetaplah bersemangat. Berkat yang keenam, Tuhan memberi kita semua satu perjanjian. Perjanjian itulah perjanjian damai sejahtera. Yesaya 54 dan ayat 10. Kamu baca firman ini ditulis, biarlah perjanjian damai sejahtera yang Tuhan berikan ini tidak akan bergoyang di waktu pandemik ini, di waktu yang penuh dengan kesulitan dan cabaran. Mungkin kamu berada di Sarawak, mungkin yang ada dengar dari Sabah, dari Labuan, dari Semenanjung Malaysia, atau dari Indonesia. Tuhan Yesus bila selalu berbicara kepada murid-muridnya, bila selalu Tuhan Yesus melihat orang ramai, hati Yesus Kristus bergerak dengan kasih, dengan damai. Hati Tuhan bergerak dengan peace. Yesaya 54 dan ayat 10 sudah tulis, perjanjian yang kita berada adalah perjanjian, the covenant of peace, shalom of God. Perkataan terakhir Yesus Kristus sebelum dia diangkat, peace I live with you. Bila Yesus bangkit dari maut pada hari ketiga, bila bertemu dengan semua muridnya, peace I bring with you, damai sejahtera. Damai sejahtera ini adalah untuk hari ini, besok dan selama-lamanya. Tetaplah bersemangat. Shalom AFC Sarawak. Shalom kepada semua yang bersama online ini. Oh, thank you Holy Spirit. Berkat yang ketujuh, tetaplah bersemangat. I love this. Ini yang Roh Kudus beritahu dan saya tulis dan sedang mendeklarasikan untuk AFC Sarawak. Tetaplah bersemangat kerana Tuhan mendengar doa kita. Amen. God hears our prayers. Maksudnya Tuhan akan menjawab doa anda. Bila Tuhan mendengar doa kita, adakah dia akan diam untuk selama-lamanya? Tidak. Semua doa kamu tidak akan pergi sia-sia. Doa kamu akan melihat jawapan. Yeremia 33 dan ayat 3 sudah berkata, berserulah kepada Tuhan. Maksudnya doa kamu memanggil Yesus, berseru kepada Tuhan. Tuhan akan menjawab kita. Saya percaya prayer adalah the heartbeat of AFC Sarawak. Doa kamu dijawab oleh Tuhan. Tetaplah bersemangat. Dari hari ini, berserulah kepada Tuhan. Saya melihat waktu ini Roh Kudus menunjukkan kepada saya, ada ramai anak-anak muda, kamu hendak mengambil keputusan yang penting. Kamu sedang mengambil keputusan ini.
keputusan ini biar kamu bawa dalam doa dulu sekarang. Keputusan ini yang kamu hendak ambil berkenan beberapa perkara ini. Anak-anak muda, Roh Kudus menunjukkan anak-anak muda yang dari umur 30 tahun dan bawah. Keputusan ini untuk beberapa perkara. Bila Tuhan Yesus campur tangan dalam keputusan kamu, bila kamu minta dalam doa, wow, destinasi kamu diciptakan oleh Tuhan. Tetap ada semangat. In the moment of your decision, your destiny, destined for greatness. Wow, kebaikan dan kebesaran. Bila kamu membawa segala perkara dalam hidup kamu, kamu berseru kepada Tuhan. Ini adalah anak berseru kepada bapanya, Lord, here I am. Berbicaralah Tuhan, anakmu sedang mendengar. Pemuda-pemuda ini, get ready. Saya melihat kebaikan dan kebesaran terjadi. Luar biasa rancangan Tuhan. Tetaplah bersemangat untuk semua yang bersama kita pagi ini. Ini adalah untuk semua. I have a good news, berita yang baik. Tetaplah bersemangat. AFC Sarawak, saya masih ingat lagi 2015 bila saya bersama dengan Pastor Matthias, Pastor Reynald dan semua tim AFC ini, semua bermula dari doa. Wow, everything begins with prayer, because these are the people of prayer. Now waktu-waktu ini God is raising up a prayer awakening, a prayer movement. Oh, a united together through prayer. And Tuhan sudah memilih tim ini untuk bersama untuk satu pergerakan. AFC Sarawak, God has chosen you. Your heartbeat is always prayer. Tetap bersemangat. Dan terakhir adalah tetaplah bersemangat, kerana Yesus Kristus akan kembali lagi. Jesus Christ is returning again. Amen. The coming of our Lord Jesus Christ is pictured in our heart, digambarkan dalam hati. This is what the church is waiting for. This is what we are made now. Waktu ini kita diciptakan to shine for His glory. We are the church, bersinar. Wajah Yesus menghadap kita, hidup kita bersinar, dan Tuhan memberi kita damai. Tuhan Yesus akan kembali untuk gerejanya. Tetap bersemangat. Firman Tuhan ini saya hendak baca. Wahyu 22 adalah fasal yang terakhir. The last chapter in the Bible is Revelation 22. Wahyu 22. Dan mari kita melihat firman Tuhan ini. Firman ini adalah Yesus. Tetaplah bersemangat. Bila kamu mendengar firman Tuhan ini, iman kita bangkit. Wahyu 22, the last chapter. Let's turn to the last chapter in the Bible, because it'll give you a passion, a fire for Jesus. Wahyu 22 dan ayat 7. Sesungguhnya aku datang segera. Yesus Kristus akan datang segera, dengan segera untuk gereja. Kamu adalah gereja itu. AFC Sarawak, kamu adalah gereja. Semua yang bersama kita, you are the church. Sesungguhnya aku datang segera. Berbahagialah orang yang menurut perkataan nubuat kitab ini. Berbahagia maksudnya bersemangatlah, bersukacitalah. Amen. Tetap bersemangat. A blessed, glorious appearing Yesus Kristus akan kembali. Dan mari kita melihat ayat terakhir di Bible ini. The last few words. Wahyu 22 dan ayat 20. Firman Tuhan berkata,
Ya, yang memberi kesaksian tentang semuanya ini berfirman, ya, aku datang segera. Amin. Datanglah Tuhan Yesus. He who testifies these things says, yes, I am coming soon. Yes, come Lord Jesus Christ. Dengan semangat, Rasul Yohanes, the apostle of love, menulis firman ini dengan semangat. Come Lord Jesus. Amen. Jesus is coming back for you. Let your heart anticipate, menggambarkan kedatangan Yesus. Biar pemikiran kamu menanti-nanti dengan semangat Yesus Kristus, Raja kemuliaan, kembali untuk kita. Pagi ini 8 berkat ini diberikan oleh Roh Kudus untuk anda. Tapi ada 1-2 perkara yang saya hendak berikan waktu ini. Satu hal yang kita harus tahu adalah yang iblis sedang bunuh sekarang adalah semangat. Hari-hari ini iblis pencuri itu hendak membunuh semangat anda dalam Yesus. Di waktu pandemik ini kita melihat ramai hidup seperti tidak bersemangat. Tidak bersemangat menghadapi cabaran. Mereka putus asa, give up. Ramai yang give up karena gereja tutup, online, kebanyakan online, mereka internet not good. Jadi mereka seperti give up. Di waktu seperti ini Roh Kudus sedang berbicara. Pencuri itu mengambil kesempatan untuk membunuh segala semangat anda. Tetapi di dalam nama Yesus Kristus, Roh Kudus di waktu ini memberi kamu hidup yang baru, a new life, satu semangat yang baru untuk tetap bersemangat pada Yesus Kristus. Oh Rabasatalamate. Beri saya beberapa minit lagi. Saya hendak kamu mendengar ini. Kita mendengar 8 berkat untuk tetap bersemangat untuk Tuhan Yesus AFC Sarawak. Tapi di sini dengan cepat saya hendak memberikan kamu bagaimana kita tetap bersemangat untuk Tuhan. Bagaimana kita tetap bersemangat. Ada 3 perkara. Ini sudah the closing, but I'm just declaring it for you. Terus mendeklarasikan supaya kita bersama boleh menuju ke hadapan, bergerak ke hadapan dengan semangat ini. Bagaimana kita tetap bersemangat? Fokus kita nombor 1 adalah firman Tuhan. Ini yang paling penting, yang paling istimewa adalah firman Tuhan. Semangat kita bangkit bila kita kembali kepada firman Tuhan setiap hari. Bila setiap hari kamu merenung firman Tuhan, di sini kamu kembali kepada firman Tuhan. Bila kamu kembali kepada firman Tuhan setiap hari, ada satu semangat yang baru. Dengan tetap bersemangat, Tuhan Yesus melakukan perkara yang luar biasa setiap hari. Kembalilah kepada firman Tuhan, kerana ada satu semangat yang baru. Mari kita melihat Zakaria 3 dan ayat 3 ini. Zakaria 3 dan ayat 3. Zakaria 3 dan ayat 3 berkata, sebab itu katakanlah kepada mereka, beginilah firman Tuhan semesta alam, kembalilah kepadaku. Demikianlah firman Tuhan semesta alam, maka aku pun akan kembali kepadamu. Firman Tuhan semesta alam. Amen. Setiap hari di sini kita melihat Zakaria, nubuat ini, penglihatan ini, Tuhan berbicara, beritahu mereka kembali kepada Tuhan, dan Tuhan akan kembali kepada kita. These are the days. Setiap hari Tuhan Yesus menunggu kita untuk kembali kepada firman Tuhan.
setiap hari supaya dia kembali kepada kita dengan satu semangat yang baru, supaya kamu boleh menang lebih dari pemenang. Firman Tuhan itu adalah pelita bagi kakiku. Di mana kakiku, firman Tuhan menjadi kekuatan dan terang bagi jalanku. There is no future, tidak ada masa depan kecuali firman Tuhan yang kamu percaya memberi kamu masa depan. Ini sudah sampai waktu-waktunya kita berada. I'm saying terus terang, tidak ada masa depan kecuali kamu percaya firman Tuhan. Firman itu adalah Yesus. Yesus adalah firman Tuhan. Tuhan yang penuh dengan kasih akan memberi kamu masa depan. Jadi fokus kita untuk tetap bersemangat adalah firman Tuhan. Yang kedua adalah berdoalah dalam Roh Kudus. I want you to respond right now. I'm already in closing for AFC Sarawak. Tetaplah bersemangat. And this is the church that prays, gereja yang berdoa, yang akan terus berdoa dalam Roh Kudus. Ada satu semangat bila kita berdoa dalam Roh Kudus. I know Pastor Matthias, Pastor Reynald, Pastor Alban, Pastor Ilya and all the prayer warriors, ada satu semangat bila mereka berdoa dalam Roh Kudus. Itu adalah semangat yang datang dari Roh Kudus dalam hidup mereka dan untuk semua pendoa syafaat. Rasata nama Yudas 1 dan ayat 20. I want to read this. Yudas 1 dan ayat 20. Ini Roh Kudus berbicara untuk AFC Sarawak. Tetap bersemangat. Akan tetapi kamu, saudara-saudaraku yang kekasih, amen, tetap bersemangat kerana Tuhan memanggil kamu kekasih. Wow. Bangunlah dirimu sendiri di atas dasar imanmu yang paling suci dan berdoalah dalam Roh Kudus. Amen. Satu perkara yang saya belajar bila berdoa dalam Roh Kudus adalah bertenang. Tenang. Kerana Roh Kudus yang akan berbicara. Roh Kudus yang akan memenuhi hati kamu. Roh Kudus yang akan memenuhi mulut kamu. Roh Kudus yang akan memenuhi pemikiran kamu. Roh Kudus yang akan memenuhi tindakan kamu. Holy Spirit is our friend. He is our best friend. Rakan baik saya. Di waktu-waktu saya lemah, Roh Kudus menjadi pertolongan. My helper is the Holy Spirit. Tetaplah berdoa dalam Roh Kudus. These are the days of the Holy Spirit untuk AFC Sarawak. Yang terakhir, bagaimana kita tetap bersemangat untuk Tuhan, bersatu dalam pelayanan. Amen. Saya melihat dengan semangat yang baru ini untuk AFC Sarawak. Kamu bersatu dalam pelayanan. Tuhan akan melebarkan pelayanan kamu. It's not only for Sarawak, it is for Borneo, Sarawak, Sabah, Malaysia, Indonesia. AFC, saya melihat satu menara doa, satu communication dengan Asia and throughout the world. Kesatuan. Firman ini saya akan baca dan terakhir Roma 12 dan ayat 12. Roma 12 dan ayat 12. Roma 12 dan ayat 11. Tetaplah bersemangat. Roma 12 dan ayat 11 berkata, jangan hendaklah kerajinanmu kendur, biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Bagaimana kita tetap bersemangat untuk Tuhan? Layanilah Tuhan, serve God dengan satu kesatuan, bekerja dengan rajin, tetap rajin lagi dalam pelayanan. Ini yang firman Tuhan berbicara kepada AFC Sarawak. Kamu akan tetap rajin lagi dengan semangat dan roh kamu akan menyala-nyala.
Ini yang saya melihat. Menyala-nyala di sini adalah bila kita melayani dengan kasih. When you serve God with love. Bila kamu melihat orang ramai dalam pelayanan KKR, atau bila kamu melihat jemaat kamu, bila kamu ada persekutuan doa, kamu masuk persekutuan doa, apa-apa pelayanan ini, bila kamu melayani dengan kasih, God is love. Roh menyala-nyala. Iman, harapan, kasih. Yang terbesar adalah kasih. The love of God will let your life shine, menyala-nyala untuk Tuhan Yesus. Kasih Tuhan ini membawa terang Tuhan. Jadi pagi ini saya percaya kamu diberkati. Tetap bersemangat. Stay on fire for God. Keep that fire. Dan Tuhan memberi kita a fresh fire, api yang segar, untuk tetap bersemangat AFC Sarawak dan semua yang bersama kita melalui online pagi ini. Hidup kita tetap bersemangat, a passion for Jesus always. Tuhan berkati anda di dalam Yesus Kristus. God bless AFC Sarawak. Terima kasih atas kebaikan Tuhan, penyertaan Tuhan di dalam setiap kehidupan kita. Saya percaya kita diberkati melalui firman Tuhan yang membawa kebangkitan semangat di dalam kehidupan kita berjalan di dalam tahun ini. Ya, mari kita siapkan hati kita untuk menerima tubuh darah Tuhan. Mari kita sama-sama berdoa. Bapa Syurgawi, kami berdoa Tuhan, menyerahkan setiap keberadaan hidup kami pada saat ini Tuhan, dikudus, disucikan Bapa, untuk menerima Tuhan, menerima perjamuan kudus ini, sehingga hidup kami Tuhan mengalami namanya semangat yang luar biasa. Yang lemah akan dikuatkan Tuhan, yang sakit akan disembuhkan Bapa, yang tidak mengalami rancangan akan memiliki rancangan-rancangan yang luar biasa di dalam nama Yesus Kristus. Pakai kami Tuhan, utus kami Tuhan, menjadi surat kiriman Tuhan dimanapun kami berada pada saat ini. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Amin. Ya, mari kita mengambil roti melambangkan tubuh Kristus. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu telah terima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu diserahkan mengambil roti, dan sudah itu ia mengucap syukur atasnya. Ia memecah-mecahkannya dan berkata, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu, perbuatan ini menjadi peringatan akan aku. Mari kita makan di dalam atas nama Yesus Kristus. Mari kita ambil cawan. Air ini melambangkan darah Yesus. Demikian juga yang mencawan sesudah makan lalu berkata, cawan inilah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku. Perbuatan ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. Sebab setiap kali kamu roti ini dan minum cawan ini, kamu memberitakan kematian Tuhan sampai ia datang. Mari kita minum bersama di dalam nama Yesus Kristus. Mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, kami bersyukur dan terima kasih Tuhan atas kebaikan, atas penyertaan-Mu yang luar biasa. Terima kasih Tuhan kehadiran-Mu melalui pujian penyembahan kami. Terima kasih isi hati firman-Mu yang memberkati kami, yang menguatkan roh jiwa tubuh kami terus bersemangat melayani Tuhan dimanapun kami berada. Bapa Tuhan, Engkau terus memberkati jemaat umat Tuhan. Kami percaya yang lemah akan dikuatkan, yang sakit akan disembuhkan Tuhan, yang terikat mulai dibebaskan di dalam nama Yesus orang Nazaret. Berkati hidup mereka Tuhan. Engkau terus menyertai mereka, Engkau terus memberkati mereka, Engkau terus melindungi, menjagai mereka dimanapun mereka berada Tuhan. Berkati hidup mereka Tuhan.
dan berkati juga pemberian persembahan mereka di hadapan Engkau Tuhan. Ulangan 28:1-14 kami perkatakan dalam kehidupan mereka, kementerian terjadi di dalam nama Tuhan Yesus orang Nazaret. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus, dalam nama Yesus. Haleluya. Amin. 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 Oke, terima kasih. Selamat beribadah. Tuhan Yesus memberkati. Holy